Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej soj qab saib kuv tij laug Xub cov clip video ua tsev ua ntu zus los txog rau niaj hnub niam no. Yog li ntawd, tau ntev lawm thiab uas kuv tij laug Xub tsis tau coj nej los mus saib txog peb ua vaj ua tsev. Yog li ntawd hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab kuv tij laug Xub yuav rov qab coj nej los mus saib txog kev peb ua tij no hawj ham nkawd lub tsev hais tias peb twb ua tau li cas lawm yom. Yog li ntawd hnub no kuj zoo siab thiab, hnub no kuj zoo siab thiab hais tias kuv tij laug Xub yuav tau rov qab coj nej los mus tham txog thiab saib kev peb ua tij no hawj nkawd lub tsev yom. Yog li ntawd peb los mus saib ua ke yom. Nyob rau ntawm nkawd lub tsev no ces kuj siv sij hawm ua tau ib xyoos nkaus thiab na yom. Siv sij hawm ua tau los ib xyoos nkaus thiab vim rau qhov yeej loj thiab ho ncaj lub sij hawm muaj kab mob thiab ntau tsav ntau yam, ntau tsav ntau yam ces thiaj ua rau ua qeeb zog lawm. Tiam sis mas lub tsev peb kuj muab ua tau tiav los mus kiag li qhov nej pom no na. Lub tsev kuj nyob tau cuab xis kawg yom. Qhov ntawm no ces yog nkag mus tom no, tij no hawj, tom no yog tij no hawj na, ncauj ke nkag mus rau hauv yom. Ces nyob rau qhov ntawm no los nws kuj yog, qhov nej pom tom no ces yog ncauj ke na, qhov tom no yog ncauj ke tuaj, nej tuaj tom tas Mis Xais tuaj nkag kiag Nas Thoj Huam ib yom. Ntawm ntawd daim paib me me tab sis mas lawv yeej muaj qhov nim no ib daim paib lawv sau tias Hwm Pham Eev Nyaij no ces nej nkag huam ntawd yeej nyaj daim tuaj ces nyob txog tom no ces pom nyob rau sab xis yom. Ces thaum nej tuaj tshwm plaws li no xwb no ces yeej pom tij no hawj nkawd lub tsev nyob tim tim qhov muag li no na, nyob rau sab xis zoo xis, xis nyob kawg, nyob nce kiag mus txog rau saum sab ob saud los yeej nyob tau suam ib yam lug xwb na. Ces yog li ntawd, ntawm nkawd lub tsev no kuj ua tau zoo thiab xis nyob kawg, tam sim no twb npaj ua tau tiav tag lawm na. Cov npawb hoob los yeej muab lo tau tag lawm thiab. Tsis tag li ntawd los nim no sab hauv chaw siv chaw nyob hauv los yeej ua tau tiav tiav tag lawm, dej siv los muaj, hluav taws xob los kuj puav leej muaj, ho ntawm lub nab npab ntawm no los yog tias lub dwj npab ntawm no los kuj ua tau tiav tag them tau tag thiab. Ces txoj kev nkag mus rau hauv los kuj muaj tau thiab. Ces yog li ntawd peb mus saib ua ke hais tias zoo li cas thiab yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Peb mus saib ua ke na hais tias zoo li cas thiab leej twg ho xum cai hais tias ho xav los nyob, xav los xauj hoob nyob los yeej los tau na, yeej los tau thiab. Tsis tag li ntawd, cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ib txwm txhawb nqa kuv tij laug Xub ua ntu zus los yom, kuv kuj zoo siab thiab. Hnub no kuv coj nej los mus saib, peb saib txog tij no hawj nkawd lub tsev tag los no kuv kuj yuav yees rau nej saib thiab, tab sis mas nws kuj tsis tau yog hais tias kom tiav los ces kuj tsis tau paub tsis tau pom qhov zoo, tab sis mas hnub no yog hnub peb ua tiav na, ua tiav thiab kuj ua tag cov peb ua thiab ces tshuav qee yam me ntsis me ntsis tsis tau tiav, tab sis mas peb los mus saib ua ke thiab coj nej los saib los kom los pom hais tias nws zoo li cas, nws ho zoo li cas, peb ua qhov twg ho tsis tau zoo no los nej ho sib pab comment tuaj thiab kom peb ho paub hloov pauv thiab kom zoo tshaj no. Yog hais tias cov tub ua vaj ua tsev leej twg ho, los yog hais tias cov niam cov txiv leej twg ho xav ua vaj ua tsev no los sau ntawv comment tuaj es thiab sau peb li xov tooj los yog hais tias tiv toj peb, peb mam tuaj ua rau nej tus nqi phooj ywg yom. Yog li ntawd peb mus saib ua ke na yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Laj kab los kuj ua tau zoo zoo li no thiab na, laj kab na kuj puav leej ua tiav tag zoo li no thiab. Ntawm no ces yog tus laj kab na, qhov no yog tus laj kab ua tiav tag li yam nej pom no yom. Sab saum no ces phab no los rau tom sab tom qaum tsev na, sab qaum tsev. Qhov no yog sab qaum tsev, sab qaum tsev ces tus thoj xiav xiav nej pom saum no yog tus, saum no yog tus ua thoj nab xiam nyob rau cov rooj ntxuav tais diav saum sab ob saud nqis los na. Ces sab tom qab no ces yeej muab ua li qhov nej pom no tag yom. Muab sab tom no kuj rau tas naj coj hlau zoo rau na, thiab kuj ua lub thawj qis rau hauv qab no ho cov fam, cov phab ntsa kem ib hoob rau ib hoob no los puav leej ua muab kem tag li qhov nej pom no thiab yom, puav leej kem tag li qhov nej pom no thiab. Ces puav leej muab kem tag li qhov nej pom no thiab no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hais txog kev ua vaj ua tsev los yog tias ua chaw nyob rau lwm tus tuaj nyob yam no ces qhov no yog ib qho ua ntawm cov hoob cov chav, lub chav txuas rau chav na yuav tsum tau muab kem li no. Qhov no mas tiag tiag mas tseem yuav tau kem rau hlau rau saum qhov nws khoob zog saud thiab na, rau qhov tias ib tsam hais lo lus cuag tsis zoo nkauj. Peb ua neeg nyob no mas txhua txhua leej yeej xav kom peb ua neeg ncaj siab zoo xwb, coj zoo xwb, ua zoo xwb, tiam sis tsam ho lam muaj qee tus nws ho xav tsis zoo ces nws ho tau nce los sab tom no los yog tias tej zaum nws ho muaj tub sab tej tuaj nce muab khoom tej li cas ces thiaj li ua cov phab ntsa no siab siab los thaiv li no. Yog li ntawd lawm ces thaum ua cov phab ntsa no tag no ces kem hoob rau hoob, es koj tseem ua dab tsi los kuv thiaj tsis pom, kuv ua koj dab tsi los koj thiaj tsis pom. Thiab tsis tag li ntawd los nim no tej zaum yus ho tsis nyob vaj nyob tsev lawm los muaj tej tug ho xav tau yus khoom tej khoom ub khoom no los lawv thiaj tuaj nqa tsis laib rau tom yus hoob. Yuav xav siv los yuav tsum tau tos kev tso cai los rau ntawm yus ua ntej tso. Yog li ntawd sab puag nram kawg qhov nej pom lub puag nram no na, puag nram lub nram no yog qhov chaw, yog lub qhov chaw tso tsheb, qhov chaw nres tsheb nyob rau sab ob saud na, ho sab ib ces lawv tshooj ib no ces nws yog tso rau hauv tsev lawm, tsheb ces coj mus tso rau hauv tsev tag nrho lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho suam yaj thiab, yog cov nyob rau saum sab ob no no ces nws ho siab siab nws suam yaj lug na, suam yaj lug lawm ces koj nce mus txog saud koj qhib kiag qhov rooj ces yeej pom kiag rau ob cag ob ncig thiab yom. Ces qhov no yog qhov zoo. Ces nram qab kuv coj nej los saib, peb saib nram qab no ho tshuav qhov twg nej ho pom tau hais tias ho tseem tsis tau zoo thiab no los nej hais kom peb cov tub ua vaj ua tsev no peb mam li kho mam ua thiab mam hloov pauv thiab kom nws zoo tshaj qhov no ntxiv na. Lawm niaj lawm zaub ua lawm lub no ces peb ua kom zoo tshaj qhov no ntxiv. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus saib nyob rau sab hauv thiab seb hais tias sab hauv nws ho zoo npaum li cas yom. No yog lub rooj vag nkag mus hauv na, rooj vag nkag mus hauv yom. Ntawd peb mus saib thiab hais tias seb sab hauv no ho zoo li cas thiab dav li cas. Peb ho mus saib cov hoob nyob rau sab hauv no thiab no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Tshuav qee qhov me ntsis me ntsis no thiab tab sis mas yog leej twg yuav los nyob los yeej los nyob tau na. Nyob rau qhov ntawm no mas tseem yog yuav muab ua lub chaw muag khoom es thiaj li tsis tau ua thiab tsis tau rhuav lub tsev no. Zaj no ces yeej puav leej them tau zoo no lawm. Ces tshuav qee qhov me ntsis me ntsis na, tshuav qee qhov me ntsis me ntsis ces cov no sab no no ces lawv muab rau npe hais tias yog sab hoob es sab tsheej ib ces lawv sau es na, ces es neej es xoom yog es ib es ob mus txog rau puag nram no ces yog es 11, ces muaj 11 hoob sab no na. No nyob rau sab saud los puav leej yog ib yam nkaus thiab, sab saud no ces yog tshooj thib ob lawm no ces muab ua rau, muab ua npis na, muab ua npis, npis neej npis xoom npis xam los yog tias npis ib npis ob npis peb mus txog rau npis 11 ib yam nkaus thiab. Ces du lug tij Nom Hawj nkawd lub tsev no no ces nws muaj du lug yog 22 hoob na, ib sab no muaj 11 hoob ces du lug ob sab no ces yog muaj 22 hoob. Ces nyob rau ntawm cov hoob no ces yog qhov dav yog, qhov dav yog 8 khu 4 na, 8 khu 4. Qhov no kuj yog ib qho nyob rau cuab xis kawg nkaus yom. Neeg twb pib los nyob na, cov dawb dawb nej pom los los ntawd dawb vog no ces lawv sau hais tias coos leub, coos leub no yog lawv muaj neeg los, lawv los nyob ua ntej na, lawv awm ua ntej lawm. Ces kuj nyob rau sab ib no ces cov coos yog twb muaj ib ob peb plaub tsib rau hoob lawm na, ces txhais tau tias tshuav tsib hoob xwb, tshuav peb plaub hoob xwb, rau qhov tias hoob npawb cuaj tom no twb muaj neeg nyob thiab. Hoob npawb ob no los kuj muaj neeg nyob thiab, es ob no yom. Ces yog li ntawd peb mus nkag saib rau hoob es ib no yom. Mus saib nyob rau no na, nyob rau cov chav yom. Nyob rau cov chav no ces nws zoo li no, kuj tsaus ntuj lawm tsis pom thov txim thiab yom. Cov chav no ces nws kuj, nim no nws zoo li no na. Nws kuj muaj teeb thiab, saum no phem das nws zoo li no. Nws kuj muaj teeb thiab, nws no yog qhov rais na, muaj qhov rais zoo li no, chaw ntsia fais yog li no. Ces nkag los sab tom no na, sab tom no yog txaj. Nyob rau chav txaj no yog nws kuj yog dav 3 khu 3 na, qhov dav na. Qhov 3.3 yom, los yog 3 khu 3, qhov dav qhov nqaim no yom li ntawd. Nyob rau sab hauv no nws kuj muaj kev cua na, nws kuj muaj kev cua thiab nws muaj lub rub cua yom. Nyob rau sab no nws muaj lub rub cua, nyob sab no nws muaj rub cua thiab muaj teeb taws thiab. Ces sab no ces yeej zoo no yom, qhov no yog chav pw na, chav pw, qhov no yog chav pw, chav pw yom. Ho sab no puag ta kuv qhia nej no qhov no yog chav hoob hav phej los yog chav tos qhua na, chav tos qhua qhov no. Ces ho no sab tom no yom, sab tom no no ces nws yog qhov chaw ua noj ua haus thiab qhov chaw mus rau tom tshav dej. Ces mus rau sab no ces yog tshav dej na, no tshav dej nyob saum no yom. Peb mus nkag mus saib tshav dej thiab. Ces los rau sab no tshav dej na kuj muaj lub npua, npua ab los yog tias lub paj nram dej no thiab. Es no kuj muaj chaw, qhov no yog hoob nab na, hoob nab kuj yog muaj hoob nab ua hoob nab zaum li no ces kuj, no yog qhov nram ntawm lub hoob nab no yog 1 mev 3 khuv rau 2 mev na. Ces nws kuj muaj li yam nej pom no yom, muaj xooj lus, muaj npua da dej, muaj tus ncuav pob tw. Ces hoob no qhov no kuj yog nrad kawg lawm. Ces dhau qhov ntawd ces peb ho los mus saib rau sab nraum tog tsev nram no. Sab nraum tog tsev nram no sab ib ces yeej zoo ib yam nkaus sab plaws na, tsuas yog txawv hais tias tej muab plaub hoob nyob sab tod ces nws yog dav dua, ho nyob rau sab tom no, xya hoob tom no ces nws yeej dav ib yam nkaus na, ib yam nkaus sab plaws. Ces nyob rau sab no ces nej pom zoo li no yom. Nyob sab no ces nws pom zoo no na, pom zoo no kuj muaj chaw ntsia fais ua mov ntawm no, muaj chaw ntsia fais ua mov ntawm no thiab, ua zaub ua mov ntawm no thiab, chaw ntxuav tais diav ntawm no thiab. Li no ces ntawm cov sab no ces yog cov chav nyob txuas lawm, cov chav nyob txuas rau sab tod lawm ces nws yog muaj cov phab ntsa los thaiv li no. Es qhov no ces yog tus hoob lab npais nab yom, tus chaw dej ntws tawm. Ces txhua txhua hoob, txhua txhua chav nyob sab tod dej yuav tsum ntws tawm los mus rau sab no los mus na. Ces yog li ntawd, ntawm no yog lub chaw ntxuav tais diav. Lub chaw ntxuav tais diav ces tso dej los mus ntxuav tais diav qhov no na, ua noj ua haus rau qhov no no yom, ua noj ua haus rau qhov no. Ces cov hoob no kuj yog ib qho chaw nyob ze rau ntawm, qhov chaw no kuj yog ib qho chaw nyob ze rau ntawm Doos Doj na, nyob rau Nas Thooj Tas Mis Xais, Noos Yees Kham. Nyob rau thiaum no ces yeej yog nyob rau Doos Doj, Tas Mis Xais, Nas Thooj, Noos Yees Kham, nyob rau ib cheeb tsam ze no ces tsev kawm los kuj tsis nyob deb thiab yom, tsev kawm los kuj nyob ze ze xwb thiab. Zoo rau cov tub ntxhais hluas kawm ntaub kawm ntawv thiab tsis tag li ntawd los nws kuj zoo rau cov tub lag tub luam uas yuav tuaj khwv nyiaj khwv txiaj los yog hais tias nws kuj zoo rau cov tuaj khwv nyiaj ua yam li ua hauj lwm rau hauv hoo cas hoo nkas ib yam nkaus yom. Peb mus saib nyob rau sab tom no thiab seb ho zoo li cas thiab. Cov nyob rau cov chav tom no nws ho dav thiab nws ho zoo li cas thiab yom. Cov chav no sab hauv yeej dav yam nkaus xwb na yom, txawv hais tias sab nrad nws dav dua yom xwb. Txawv hais tias sab nrad nws dav dua xwb, yog li ntawd peb mus saib rau sab hauv seb nws ho dav li cas thiab yom. Nyob rau sab nrad yom, nyob rau cov nais sab no ces yeej yam nkaus sab plaws xwb na yom, tab sis nyob rau sab nrad nws kuj txawv tias nws dav dua yom. Los txog rau sab nram no ne tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, nyob rau sab nram no no ces nws dav dua, nws dav dua na sab nram no. Nyob rau muaj plaub hoob plaub chav nyob rau chav no ces nws dav dua cov txhua txhua chav no tag nrho sab ib no na. Vim rau qhov tias sab nram no mas nws qhov av no nws ntev los tab sis cov hoob, cov nyob rau sab tom no nej pom nram no mus no ces nws yuav nqaim zoo nqaim mus rau qhov tias qhov av no nws hlw ntsim los mus sib nraus rau tod lawm. Ces chav no yog chav dav tshaj plaws nyob rau ntawm cov hoob no tshaj plaws. Hais txog ntawm cov chav pw sab, cov hoob nyob rau sab hauv lub tsev xwb ces nws ib yam nkaus tshaj plaws xwb na, tab sis mas hais txog sab nraud no ces lawv tias lab npias lam npab no ces lub no nws dav dua qhov no yom, koj xam maj ua chaw noj haus los yog hais tias ua rau mov noj tej ub no rau qhov no tau tag nrho, los yog hais tias cov tsheb cas coj los nres kiag sab nraud no los yeej tau tag nrho na, qhov no yog qhov dav tshaj plaws na. Chav no yog chav zoo, qhov zoo yog li ntawd. Yog li ntawd peb ho mus nce mus saib sab tod thiab tsis tag ntawd ces peb ho nce mus saib rau sab saud thiab seb zoo li cas yom. Peb mus saib nyob rau sab tom no thiab yom. Nyob rau sab tom no lawv kuj ua tau zoo na, lo li no yom. E hab, e hum, เจ็ด e peb, e kaum, e xib, xib eb los mus yom. Ces qhov no yog tus ntaiv nce mus saud. Qhov no yog tus ntaiv nce mus saud na. Ces sab tom no no ces nws yog Sab tom no no ces yog chaw tso tsheb, chaw tso tsheb na. Sab tom no yog chaw tso tsheb, chaw nres tsheb cav rau cov dab tsi, sab tom no chaw nres tsheb cav rau cov nyob rau sab ob na, cov nyob rau sab ob ces coj tsheb cav coj los nres rau qhov no du lug na. Ces yeej yog ib qho dav kawg thiab kuj ua zoo no na. Cov no peb kuj los ua, ces tij nkawd kuj toj fais tag coj los rau saum no thiab. Ces qhov no yog qhov sab duaj rau los yog tias yooj yim rau cov tub cov ntxhais cov neeg los nyob rau ntawm lub tsev no. Yog qhov no yog qhov zoo na. Ces dhau qhov ntawd peb ho mus saib nyob rau sab ob thiab seb sab ob no nws ho muaj dab tsi thiab yom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Peb mus saib ua ke na. Nce mus rau saum sab ob thiab mus saib saum thiab seb nyob li cas zoo li cas saum yom. Sab ob na. Tus ntaiv nce mus yom. Nyob rau saum no kuj muaj neeg los nyob ib co lawm thiab. Peb ho yuav mus saib nyob rau sab saum no thiab seb zoo li cas, ho coj nej mus saib seb puas tau txhua hoob yom. Nyob rau sab saum no ces kuj zoo li no na. Tuaj txog saum no kuj yog ib qho xis nyob kawg na. Ub, ci zog lawm. Saum no kuj yog ib qho xis nyob kawg, zoo xis nyob kawg na. Nyob saum no saum laj zaj lug xwb, ntsia mus qhov twg los yeej pom ub pom no tag. Ces kuj muaj neeg los nyob nyob saum no thiab. Peb ho mus saib rau cov chav tom no yom. Nyob rau cov chav no. Peb mus saib nyob rau cov sab tom no thiab yom. Nyob rau cov chav hauv no ces puav leej zoo ib yam nkaus tshaj plaws xwb na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Puav leej zoo ib yam nkaus tshaj plaws. Nyob rau cov chav no ces qhov loj qhov dav ces yeej ib yam nkaus tshooj ib hauv tag nrho na. Ces txawm tias saum no yog tshooj ob, ho peb ho mus saib nyob rau sab nraud thiab yom. Ub, ci ua li. Nyob rau sab nraum no no ces kuj muaj chaw ntxuav tais diav ib yam nkaus li qhov nej pom no thiab. Ces qhov no, no yog sab nraum lam qha, los yog tias lam lab npias sab ob na. Ces qhov no yog lub thawj pem ua sab hauv tuaj. Ces sab no los nws kuj muaj no li qhov nej pom no yom, qhov no ces yog peb tuaj ua, peb ua toj thawj pov rau sab hauv kom txhob ntub nag lub tshav rau sab hauv na. Ces sab tom no ces nws kuj muaj ib yam nkaus li no tshaj plaws xwb yom tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv coj nej peb los mus saib txog rau tom xya hoob qab sab tod seb zoo li cas thiab yom. Nyob sab pem lab npias no ces nyob ntsia mus suam ib yam lug xwb thiab no tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Lawv qhov av no lawv tab tom los muab nrau tag, tab tom los muab nrau tag li no ces lawv tseem yuav caum los yuav los ua vaj ua tsev rau thiab na. Ces qhov no kuj yog ib qho tias nyob rau suam yaj ntsia mus rau ib cheeb tsam no los nroj caug sab nroo kuj zoo thiab kuj tshiab thiab muaj huab cua zoo thiab suam yaj kawg tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Qhov no kuj zoo na, zoo kawg li lawm, xis nyob kawg lawm. Peb cov no yog hais tias yus muaj zoo lag luam nyob ze no yus yeej xav los nyob, los yog hais tias yus yog tub kawm nyob deb tuaj ces yus yeej xav los nyob thiab na, qhov no yog qhov zoo kawg. Sab tim no yog xya hoob, ho sab nej pom txij qhov no lawm tod no yog muaj plaub hoob xwb yom, plaub chav xwb. Ces yog li ntawd peb ho mus saib nyob rau sab tod thiab seb ho muaj tej chav nws ho zoo li cas thiab. Sab tom qab tod yeej zoo ib yam nkaus tshaj plaws xwb na, tiam sis coj nej mus saib hais tias kom nej pom tau tias sab no sab tod nws zoo ib yam tag nrho, sab ob ces nws yeej zoo tib yam nkaus, dav tib yam nkaus na. Zoo tib yam nkaus, dav tib yam nkaus tshaj plaws xwb yom. Nyob rau tshooj ib hauv nws kuj muaj tej qho txawv yam kuv hais nej, nws muaj tej chav sab nram qaum tsev ntawd nws deb, nws dav dua xwb. Peb los mus nkag los mus saib rau nyob rau chav no yom, peb nkag mus saib nyob rau chav no thiab yom. Peb nkag los saib nyob rau chav no thiab hais tias zoo cas ub tsaus ntuj nti xwb, tos tsis qab tawm pais thiab. Tom pais nyob qhov twg li lawm? Tom no yog, tsis tawm li na. Qhib qhov rooj ces pom kev lawm yom. Los txog sab tom no lawm, sab tom no yog sab nram nrab qaum pas tas kuv nyob pog hauv yees rau nej saib yom, pas tas kuv twb nyob tim no yees tuaj. Ces nyob tom no ces kuj ntsia pom ib cheeb ib tsam ib puag ncig no kuj zoo kawg na. Sab tom no ces yeej ib yam nkaus tshaj plaws yom. Sab tom no ib yam nkaus tshaj plaws, nws yeej muaj chaw ntxuav tais diav ib yam nkaus. Ces tej zaum yus ua chaw noj mov rau ntawm qhov no los nyob ntawm yus na, sab hauv tsev sab no. Yog li ntawd ntawm sab no lawm tod no ces yeej zoo li puav leej zoo ib yam qhov nej pom no tshaj plaws pog tod na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Txhua txhua chav nws yeej zoo ib yam nkaus no tshaj plaws, yog li ntawd kuv yuav tsis coj nej mus saib txhua txhua chav, kuv yuav coj nej mus saib qho li no xwb rau peb pom. Es yog leej twg ho xav ua hoob thiaum los yog hais tias apartment los yog hais tias dab tsi hoo ham tej ntawd no ces hu rau peb tub Hmoob Tsev Zoo thiab peb yuav tuaj pab nej ua. Hais txog tus nqi mam sib tham, nws yeej tsis nyuaj, peb yuav ua tus nqi pheej yig rau nej xwb na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Thov nej txhawb nqa peb tub Hmoob Tsev Zoo thiab. Yog li ntawd los txog txij no kuv tij laug Xub vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg uas nej soj qab saib kuv, caum kuv, txhawb nqa kuv ua ntu zus los, vam thiab cia siab tias nej yuav noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas nej los soj qab saib thiab caum kuv na. Thov nej ho txhawb nqa peb tub Hmoob Tsev Zoo thiab kom ho mus tau ib kauj ruam thiab tsis tag li ntawd, nej ho muaj vaj muaj tsev xav ua no los hu rau peb na. Tseem hais tias ho tsis yog peb kom peb ua yog tus ua xwb no los hu tuaj sab laj thiab thov kev pab, seb thov kev pab tswv yim xwb los yeej puav leej tau, peb yeej pab rau nej huv si na. Yog hais tias leej twg ho xav kom peb ua los yog tias xav tau kev pab kev sab laj no ces hu rau kuv tus xov tooj yog 0802228964. Tus xov tooj ntawm tes WhatsApp, siv tau WhatsApp, WhatsApp los yog tias muaj net no yog 020 ces 56697914 na. Ces yog tsis nrhiav tsis laib rau kuv hauv los yog nej ho hu rau kuv tus Facebook los yeej puav leej tau ib yam nkaus na. Sau kuv tus Facebook yog sau tias Aib Xub no ces Aib Xub ces Vaij Phij ces Builder no na. Ces nej sau kuv tus Facebook li ntawd ces kuv yuav los ntsib nej thiab. Tsis tas li ntawd, nej saib kuv cov clip video no ces nej comment rau hauv, es kuv mam tuaj teb nej thiab. Tej zaum nej ho muaj npawb xov tooj los yog tias kuv mam muab npawb xov tooj rau nej hauv los yeej laib thiab, los yog tias nej hu rau kuv na es kuv mam li nrog nej tham txog kev ua vaj ua tsev thiab. Tsis tas li ntawd, yog hais tias leej twg ho saib ho pom tau hais tias kuv tseem ua tej qhov twg ho tsis zoo los yog tias yees tej qhov twg tsis zoo, hais lus ho tsis lom zem no los ho comment thiab pab nim no sau ntawv rau kuv thiab kom kuv paub hloov pauv thiab kom lwm niaj lwm zaus kuv ho ua tau zoo sab qhov no ntxiv na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Tsis hais nyob rau teb chaws Nplog, Nyab Laj teb, Suav teb, Amelikas teb los yog tias Australia, Fab Kis teb, txhua txhua qhov uas muaj peb haiv neeg Hmoob nyob los yog tias txhua txhua